Croeso I Sialens yn ymbincio dall. Bydd 2 pobl yn gwneud colur y models heb edrych. Byddwn ni hefyd yn gweld pwy sy'n gwneud y colur yn well ar y diwedd. Mwynhewch! 5 munud ar y cloc yn dechrau nawr. Beth ydych chi'n mynd I wneud yn 5 munud? Rwy'n mynd I roi rhif 7 I ddechrau. Wedyn rwy'n mynd I roi lipstick. A tra fod hwnna'n sychu, rwy'n mynd I roi mascara. Wedyn rwy'n mynd I roi lip gloss ar top. Okay. Off amser. Okay, so sut ydych ti'n teimlo model? Yn nervous. Okay. A beth yw eich look ti'n mynd am? Fi'n mynd am fel rhywbeth air fan hyn, ond smoky-ish, a wedyn nude-ish lip balm. Okay. Fi'n gallu dadfus. Dyma colur mae rhaid I defnyddio. Sa'n gallu agor. Help! Sut ti'n teimlo Bethany? Nervous. Fi really terrified. Sa'n gallu agor am Cael llygad. Sut ti'n teimlo Lena? Fi yn yr ai. Fi'n terrified. Mae'n dwylo fi'n sweaty, felly sa'n gallu agor am mascara. Help! How good I know. Mae 3 munud ar ôl, beth ydych chi'n mynd I wneud? Fi'n mynd I wneud rhywbeth air a llygad, a rhywbeth mewn y crease I wneud smoky. Aw! Sa'n credu bod e. Sa'n gallu gweld. Neud o fan hyn nawr. Ti'n hoffi y massage ti? Ie, mae'n lyflu. Ti'n mynd ar ôl. Beth ti'n mynd I wneud ar llygaid? Rwy'n mynd I roi stwff air nawr. Okay. Sa'n actually gallu gweld llygad hi. Sa'n siŵr lle ma nhw. Sut ti'n teimlo dan hyn, Bethany? Fi ddim yn gwybod beth sy'n mynd ymlaen. Beth yw hyn? Pa lliw ti'n mynd I wneud am gwefus? Gwefus. Sy'n cael foundation I thingy ar y gweddill, so wedyn rhoi rhywbeth shiny ar ben I wneud e. Llygaid yn mynd yn neis. Diolch. 1 munud ar ôl. O na! Na! Gloi! 1 munud ar ôl. Sa'n siŵr beth fi'n neud? A dwi'n edrych fel clown. Aw! Ffili edrych I wla. Aw! Ti'n joio hwnna? Amser ar ben. Na! Rwy'n popeth lawr. Amser I dangos beth ti'n edrych fel. Trowch rownd. Ti'n edrych yn oce? Ti eisiau edrych yn y drych? Oce. Mae'n perfect. A ti? Oh my gosh. Mae mascara fi gyd draw yna. Os y ti gallu... Bydde ti'n mynd mas gyda fel hwnna? Na. Na fi. 1 I 10 beth yw e? 3. Fi'n meddwl mae'n 0. Pam? Achos sa'n siŵr. Mae jyst top man. A te, sa'n credu. Mae'n gwybod chydig bach o. Dyn ni wedi rhoi cynnig ar yr hen. Wythnos nesaf mae'n blog Nadolig. Diolch!